Awalnya ragu tapi ternyata pir jahe ini bisa bikin badan jadi lebih seger dan tenggorokan jadi lebih nyaman. Apalagi cuaca kayak gini ya teman-teman, kita lebih banyak minum es yang mungkin nggak pakai gula murni alias gula biang, bikin tenggorokan gatal, batuk dan lain sebagainya. Pir jahe ini teman-teman ternyata bisa loh meredakan itu semuanya dan bikin badan kita jadi lebih fit. Caranya gampang banget, tinggal pir dikasih jahe tengahnya, kemudian dikukus antara 15 sampai 20 menitan tergantung besar kecilnya pir ya. Dan usahakan pilih pir yang manis. Karena kalau yang agak asem-asem itu kadang kurang cocok sih sama jahenya. Dan ini jahenya ternyata enak banget loh teman-teman buat meredakan ketegangan yang ada di tenggorokan. Cobain ya.